Assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan bersama kan. Hari ini project Wira masalah engine leaking. Terpaksa buka gearbox. Wira automatic gear. Ini dia ada dua tempat bocor. Satu bagian depan nih. Bagian depan nih, kalau tengok nih dia mandi minyak. Puncanya dari swiss mobil. Tuh swiss mobil di atas tuh dia basah. Ini yang baru. Swiss mobil nih fungsinya dia baca tekanan minyak. Jadi kerjanya berat. Selagi engine hidup, selagi itulah tekanan minyak datang ke sini. Sebab kalau tekanan minyak tuh tidak cukup, lampu ceret tuh di meter tuh, ceret Aladin tuh dia menyala. Kalau tidak cukup atau swiss ini rosak pun lampu tuh menyala. Jadi maksudnya dia sentiasa menanggung tekanan minyak. Jadi dia boleh expired juga, dia bocor dari celah-celah sini. Oke, itu satu. Kedua lagi masalah seal crankshaft. Seal crankshaft nih. Ini seal crankshaft. Dia masih lembut, warna biru. Seal crankshaft ini masih lembut. Oke. Biasanya kalau seal crankshaft sudah berusia, sudah expired, dia keras. Bila dia keras, dia tembus minyak sebab dia sudah tidak grip crankshaft nih. Ini case-nya lain. Benda ini masih lembut, warna pun sudah berubah. Biasanya kalau seal yang masih original, dia bukan warna biru. Selalunya warna coklat. Ini maksudnya orang sudah pernah ganti. Jadi masa dia ganti tuh kemungkinan besar masa dia tolak nih seal masuk, dia terlipat sikit. Jadi spring tuh terkeluar. Tuh spring tuh di dalam. Tuh, spring tuh ada di dalam sana. Tuh. Jadi spring tuh tercabut dari sini. Jadi seal ini dia tidak boleh grip nih crankshaft. Oke. Sekarang saya mau ceritakan masalah gearbox. Oke. Menurut owner nih, gearboxnya nih kalau masuk D atau masuk R dia tersentak. Dia bersintak, tersentak. Jadi basic lah dia sudah buat servis gearbox nih, masih baru lagi gamnya. Dia tukar filter, tukar minyak baru, masih lagi bersentak. Oke, bawa balik bengkel tuh suggest buat general overhaul gearbox ataupun tukar sebiji gearbox sebab masih bersentak. Oke, jadi kita buat pemeriksaan. Masalahnya di sini, bosku. Masalahnya pertama, mounting. Ini frame. Mounting nih satu di depan, satu di belakang sana. Tuh, sini. Oke, bila mounting ini pecah, itu yang dia masuk gear dia tersentak, dia jerking, bersentak lah. Mounting gearbox pun pecah. Nih. Oke, itu satu. Kedua lagi, drive shaft. Ini drive shaft. Ini drive shaft yang pendek. Drive shaft bootnya pun koyak, tapi saya sudah cek, dia belum ada free lah. Maksudnya ini masih boleh pakai. Kita tukar drive shaft boot baru, isi grease. Oke, yang panjang nih bermasalah. Yang panjang nih sudah lama koyak. Tuh, kalau tengok pun dia bertagar. Sudah lama koyak. Lepas tu makan. Ini dia punya tempat bearing. Tempat bearing ini di sini. Syukur juga lah kan, rupanya begini tidak juga boleh tercabut. Sangka boleh tercabut, jauh juga dia berjalan nih. Tapi tidak juga tercabut. Oke, di sini nih dia ada root bearing. Di sini dia ada root bearing. Dia banyak root bearing di sini supaya benda ini lembut bermain. Tapi sudah hancur, bangkai pun tiada, di dalam pun sudah tiada. Ini gelap. Oke. Jadi ada dua sebab kenapa gearbox ini bersentak masa masuk D atau masuk R. Mounting pecah, drive shaft pun pecah, drive shaft rosak.
Oke, kenapa owner tidak perasan? Oke, sekarang kita mau ceritakan kenapa owner tidak perasan. Benda ini sudah parah. Oke, satu, bila drive shaft pecah begini, CB joint, bearing pecah. Kereta nih sebenarnya bila dia lari 80, 60 ke atas dia bergegar. Oh, dia bergegar. Tapi kemarin masa owner nih hantar kereta, saya ada tanya juga lah, oke kah kereta nih dia boleh lari 100 kah juga. Dia bilang oke, masih cantik bahagia buku, cuma dia bilang bersintak saja. Oh gitu. Nggak ada pula dia cakap masa lari 100 tuh kan dia bergegar. Jadi di situ boleh nampak lah owner ni memang tidak perasan kalau ada masalah bergegar. Yang dia tahu bila dia masuk R atau masuk D, dia rasa tersentak. Pak, macam mana tidak tersentak kalau begini kan? Di sini dia sudah free. Oke, tengok ya. Di sini dia sudah free. Di sini dia free. Bukan sedikit nih free. Tuh. Campur lagi dengan mounting pecah tuh, semakin kuat dia punya sentakan. Jadi kenapa owner nih dia kurang perasan? Oke, saya boleh andaikan satu, dia tiada kemahiran. Sebab tidak semua pemandu nih kan, tidak semua orang yang memiliki kereta nih tahu ilmu kereta, ilmu masalah kereta nih. Gitulah antara satunya. Oke, keduanya, satu, saya boleh cakap sebab keretanya nih auto. Kalau manual, benda nih sangat terasa. Perbezaan auto dengan manual. Manual, semasa kita jalan, dalam keadaan masuk gear, bila kita pijak clutch, gearbox nih dia jadi free. Jadi bila dia jadi free, daya pergerakan kereta tuh ditanggung oleh tayar. Ditanggung sepenuhnya oleh tayar. Bila kita lepas clutch, daya tuh ditanggung lagi semula oleh engine atau gearbox. Bila kita tekan clutch, gearbox ini free, ditanggung lagi semula oleh tayar. Dia berganti-ganti begitu. Boleh paham kah? Oke, jadi bila daya bertukar-tukar masa kita pijak clutch, macam saya cakap tadi, daya tuh ditanggung oleh tayar. Di sini peranannya tuh. Sebab CB joint nih, yang ini dia masuk dalam gearbox. Jadi bila kita tekan clutch, gearbox tuh free. Daya tuh bukan gearbox yang bawa, tayar yang bawa, jadi dia tetap tersintak. Bila kita lepas clutch, dia tersintak lagi sebab gearbox lagi yang daya tuh bertukar lagi ke gearbox atau engine. Jadi dia bunyi lagi. Kita lepas clutch, dia bunyi lagi. Tuh. Kalau dia manual, owner ini tetap perasan. Kenapa selepas dia pijak clutch ada bunyi, tak, tersintak. Lepas clutch ada bunyi, tak, tetap dia perasan tuh. Tapi keretanya ini auto, keretanya auto. Jadi simptom begitu dia tidak rasa. Auto ni dia tiada istilah free gear. Kecuali kita drive, kita letak di N. Selagi dia masih D, dia tiada istilah free gear. Sebab cara gearbox auto bekerja ni, okay, ini torque converter, dia tumpang dengan flywheel lah, dengan crankshaft. Selagi engine tu laju berpusing, maksudnya kita pijak minyak, pijak res, lajulah ni torque converter ni berpusing. Bila laju torque converter berpusing, pressure minyak gearbox di dalam gearbox ni kuat. Jadi bila pressure tu kuat, clutch plate di dalam tu dia tangkap. Begitu. Jadi bila kita lepas minyak, lepas res, dia tidak automatic free. Dia tidak macam free, dia tidak free mengejut macam kereta manual. Sebab kelajuan torque converter ni masih ikut engine. Bila kita lepas minyak, kelajuan berkurangan, tekanan minyak di dalam gearbox pun tu berkurangan sampai satu tahap, baru dia boleh istilah free. Gitu. Boleh paham kah? Jadi untuk pertukaran daya tu
sekejap daya tuh ke tayar, sekejap daya tuh ke gearbox. Tidak ada untuk auto nih, tidak ada. Sebab dia tidak akan boleh free mengejut macam kereta manual. Dia bergantung dengan tekanan minyak. Nah, jadi untuk rasa dalam perjalanan tuh dia bersintak, lepas minyak tekan dia bersintak lagi, tidak akan ada case begitu. Tuh kenapa dia tidak boleh rasa. Itu antara salah satu sebabnya. Kalau manual tetap terasa. Kita pijak clutch dia torque, kita lepas clutch dia torque gitu. Auto ini ada prit sedikit lah mau rasa. Jadi dia terasa masa parking. Bila kita masuk di bila kita masuk di, kita pijak brake. Bila kita masuk di, kita pijak brake. Bila kita pijak brake, bila masuk di, ini kan pusingannya nih dalam RPM 1000 contoh. Dalam RPM 1000, bila kita masuk di, tekanan minyak tuh dia tangkap clutch plate di dalam. Gearbox nih sebenarnya mau berjalan sudah tuh. Tapi kita pijak brake. Jadi CB joint nih kepala saya yang main. Itu yang dia tak. Bila kita masuk reverse, dia balas pusingan, dia tak. Itu yang dia boleh rasa masa parking saja. Masa jalan dia tidak rasa nih. Jadi nanti kita beritahu juga lah dia. Sebenarnya kalau dia lari 80 ke atas, kereta ini sebenarnya bergegar. Ada gegaran nih, sebab di sini sudah bergegar. Oke, semoga perkongsiannya bermanfaat. Jangan lupa kita kongsi ilmu di ruangan komen tuh. Mana tahu ada yang kurang, saya punya penjelasan nih ada yang salah, ada yang kurang. Kita tambah di ruangan komen tuh, biarlah komen yang berfaedah kan, kita kongsi ilmu untuk pembaca yang lain. Oke, assalamualaikum.